What goes up and down remains the sky. Alright, we back again at it. Yuh done know how di ting go. Outside inna di streets, I ask di question, yuh see mi? Yuh see mi, this our third video, yuh know. Yuh see mi, how di ting go. Eat it. Yuh see mi? Chop. And mi love, I swear mi love how mi people dem, people dem weh a watch di video dem, mi love how dem a like, yuh see mi, and a share out di video dem. Di subscribers dem nuh tek time go up still, but mi cyaan complain. Yuh see mi? People, like, share and comment, yuh know, 'cause mi done see seh unu love all di video dem, yuh know. And we deh yah again, yuh know, 'cause unu request dem video, yuh know, so we deh yah again. Yeah, we deh yah again, yuh see mi? Ronell, Realest TV. Boom, and don't forget, 5 Star TV TV. Don't forget, yuh done know. Yuh done know di ting. Forward. Look out nice streets. So, give me your name. They call me Max. Mr. Walker. Crystal. Malik Beckford. Adrian. Alright, Max, mi a go ask a few questions. If yuh get di both a dem right, yuh can get a phone card. Alright. What goes up and down and stays still? What goes up and down and remain inna di same place? What go up and down and stay inna di same place? What go up and down and remains inna di same place? What go up and down and stay inna di same place? Up, down, yeah, and stay still, it nuh move. Up and down, yeah, and stay still. Yeah. That's another one. Another one. Dat one deh a eat yuh, man. Dat one deh a eat yuh. Yeah, no, I don't. Alright. What goes up and in the air? Yeah, up and down and remain inna di same place. It nuh move. Inna di same. Yeah, it nuh move. Woulda seh, goes up, right? Yeah. And down. And remain inna di same place. Yeah. Hey, y'all, come look at this. The sky. Sky? Why yuh seh sky? Yuh seh what goes up and down and remain the same place. Sky go down? Sky go down? The sky, the sky, when mi look pon the sky, right? Yeah, yeah. The sky is dem ting deh weh move. Dat di fog, mi nuh know. Yuh just a guess, dat a yuh guess. Alright, dat one deh, now yuh get dat one deh wrong. Weh go up and down and stay inna di same place. Yeah. I nuh hear, I nuh hear. I try again. Mi nuh know. Yuh don't know. Alright, yuh want mi skip di other one? Up and down and remain inna di same place. Yeah. A few moments later. Go pass, yuh know. Go pass dat one deh. Pass dat one deh. Dat one deh confuse. Air. Get out of here, man. Air? Weh yuh seh? No, but smoke. No. A smoke. A smoke. No, smoke never go up and down and stay the same. Mi nuh know. Give up, man. Alright, that's stairs. Stairs go up. When yuh go up, Mi did deh close. Which is taller? 5'12" or 6 feet? 5'12"? Yeah, or 6 feet. Which one taller? None of dem. Ah, yuh get dat one deh, yuh get dat one deh, yuh get dat one deh. Yeah, yeah. Yuh waan try back, yuh know? What goes up and down. Yeah, and stay still. Up and down. Up. It goes up and it goes down. And it still stay inna di same. In the same place. Yeah. Boy, dat is hard, yuh know, but mi can't figure it out right now. Tell mi now. Dat one deh a puzzle yuh. Yeah, alright, alright. That's stairs. Yeah, man, a stairs, man. Up and go down di stairs. But it nuh move. But it nuh move. Because of what? Ah, respect, respect, yeah, man. Every time, respect, respect. Alright. Take care, yeah? Yeah, man, yeah. Cool, cool. Yeah, yuh must get dat one here right. Yuh have to get dat one here right. 5'12" or 6 feet? Which one taller? 5'12". Yeah, 5'12" or 6 feet. Which one taller? 6 feet. 6 feet? Why yuh seh 6 feet? Because yuh seh 5'12". Yeah, 5'12". Yeah. Di 6 feet. Five, yes, mi seh 6 feet. Di one, yeah, dat, yuh get dat one. That's still wrong. Look, yuh know. 5 feet 12 inches. 5 feet 12 inches. Yeah, 5 feet 12 inches. But di way yuh seh it. Yuh seh it. But a di same thing. 5'12", I seh dat now. Ask one another. Yuh done? Yuh pass dem two deh? Alright, mi ask yuh another one. Mi ask yuh another one. Yeah. If $501, $501, a $500. It's a 120 above. $501, a $500. How much is $502? A few moments later. 1 hour later. 500 what? Repeat the question. $501. Just like 501. $1, a $500. How much is $502? How much is $502? Yeah. Rascal. 100. $501 is $500. $500. $502. 500 bumboclaat. $502. When yuh see dem $2 thing, yuh know. Five two nuh 10. Must $10. A mascot. Circus yuh want. Mi don't know. Yuh seh five. Dat wrong, dat wrong, but thanks fi try. Thanks fi try. $501, $500. $501. $500. How much is $502? One eternity later. $501, $500. How much is $502? $50. Better yuh go a yuh bed. Alright. 5'12" or 6 feet? Which one taller? Five. 12 or 6 feet? Which one taller? 5'12" or 6 feet. 5'12" and 6 feet. Which one a dem taller? 6 feet. Okay. 6 feet taller. Why yuh seh 6 feet taller? Because yuh seh 5 and 12. Yeah, 5'12". Dat mean 5 feet, 6 feet, 12 inches. But 6 feet must taller. 6 feet taller. Yeah. Yuh sure about dat? Because 5 feet and 12 and, yeah, but and look, yuh know, 5 feet, 12 inches. 5 feet, 12 inches. Yeah, 5 feet, 12 inches, and 6 feet. Which one taller? Oh my God! What? Oh, mi just get it now. Well, mi woulda seh 5 and 12 inches, yuh know. Dat taller? Yeah, because 12 inches a almost 6 and 1 inch over. If mi a check right. Mi a check right. So boom, woulda seh yuh wrong. Well, yuh can seh mi wrong, but yuh haffi tell mi di correct answer then. Yeah, yuh wrong. Yuh give up then? Yeah. Alright. Two a dem a di same. 5 feet, 12 inches, 6 feet and Fi true, yuh know. Yeah, because 5 feet and di 12 inches woulda still mek one. So yuh right, 6 fi true. Head nah think, man. Head nah think. Nah think. Get out of here, man. Nah think today. 'Cause mi a listen music. Now see to di next one. 5 foot 12 or 6 feet? Which one a dem taller? Mi seh 6 feet. Okay. Yuh seh di 6 feet. Why do yuh seh di 6 feet taller? Wait, seh back yuh answer. Seh back di question again. Alright. 5 feet, 5, 12 or 6 feet? Which one a dem a taller? 5'12", ah. So yuh just seh 5'12". 5 feet, 12 inches. Yuh see mi? And 6 feet. Which one a dem taller? 6 feet. 6 feet taller. Why yuh seh 6 feet taller? It bigger. 6 feet bigger. Yuh sure? Positive bout dat? Yeah. Hey, yuh wrong. Yeah, man, yuh wrong still. Yeah, yuh wrong, but di two a dem a di same. Yeah, man. Oh. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Big up yuhself, yuh see mi? Yuh try, man. Yeah. Which one a dem taller? 5 feet 12 or 6 feet? 6 feet. 6 feet. Why yuh seh 6 feet taller? I don't know. Yeah, I guess. Yuh see, yuh still a think bout it, or yuh waan bounce? Di two a dem a di same. 5 feet 12 and 6 feet a di same. Alright, yeah, yuh know, wi deh at di end a di video, yuh see mi? Mi just a tell di people dem seh, yo, weh a watch di video dem, just continue share, like, and subscribe. Yuh see mi? And don't forget to check out mi bwoy. Five Star TV, yuh see mi? Yuh done know. Have some wicked short film dem. Some wicked short film. Yuh see mi? So just remember, share, subscribe, like, and leave a comment. We out. Outside.